Makita ti ragsak dagiti mangisursuro, naganak, ken dagiti agad-adal ti elementarya, kadagiti so amin nga elementary school iti Badok District, gapu ti agtinawen nga isaysayangkat ti Prieto ken Kalahate family manipod iti Barangay Gabut Norte, Badok Ilocos Norte, ti libreng gupit para sa mga mag-aaral ken panagipay-dapay kadagiti school supplies para kadagiti agad-adal. Ti libreng gupit para sa mga mag-aaral, iti karayto atawen, ket inisponsoran ti JVC Consortium, babaen ti panangidadaulo, ti CEO ken General Manager, Joseph Berhel Prieto Kalahate, ken kinabinadang napay, the Provincial Treasurer, Josephine Prieto Kalahate, INEC Director Vanessa Asuncion Kalahate, ken ABC President Virgilio Cap V. Kalahate. Kabayatan ti panakaisiyangkat tinasaw nga aktibidad ket presentepay dagiti dadduma a miyembro ti agpanpandaylinteg iti iliti Badok ada Sangguniang Bayan member Jason Putin Garcia Rubio, SBM Chudoro Calonghe, SBM Divina Gracia Denden Barlahan, SBM Romnick James Toralba, ken SBM Tom Christopher Toralba. Gagem tinasaw nga aktibidad nga iti masungad a panaglukat ti klase. Iti umay alawas ket napipintas ken nagugwapon to dagiti agad-adal nga agsubli kadagiti pag-eskwelaan ken kompleton to dagiti kasapulanda iti inda panagadal. Ngan kastama tapo nga umay mi idanon daytoy sangkabasit manen nga serbisyo nga para kadigiti anak saan lang nga digiti anak no diket di para kadigiti babaket lalakay nga kayat na tiagpagwapo ken nagpa pintas wasit. Namin na po katong masasidega po iti panaglukat manen iti klase into no 29 manglukat manen na po iti klase ket digiti naganak kayat damo tapo nga napintas ken nagugwapo digiti anak dan o si pinagserreg nang naruna po digiti apo nga mangisursuro. Ket isud ka po nang kankanayon nga aramidin tay detoy nakastoy nga panaglulukat apo iti klase ket umay mi dandanon dito nga serbisyo libreng gupit apo nga sponsoran ti JBC Consortium nga idaduluan na po ti anak mi nga ni CEO ken dati nga INEC Director Joseph Berhel Prieto Kalahate akas Director. Of course no umay kami ti Karaitan Integrated School, buong pamilya kami. So nga karaman lata ni Mrs. ko, our Provincial Treasurer Josephine Prieto Kalahate. Deti namotibiyang mangitaktak dira po iti pamilya. Naman pa'y meme saak nga adda nga matipuso kan rek na dadaw ito'y eskwelahan. Kaya deti isang kabasita po nga tulong o serbisyo nga danon mi kadwa ka pong agpaspasyar di kiti kadwa mi nga agpanpanday linteg. Kunami tawag mo min dito Team B. Ayan, Team B kunami apo. At dito ni apo Sangguniang Jason Rubio ayan na dito kaya mapo. Ni apo Sangguniang Jason nga kadwami at dito ni apo Sangguniang Romnick Toralba nga taga ditoy. Ken kastame tapo ni apo Sangguniang Box Toralba dito apo. Ken ni apo Sangguniang Teddy, ken ni apo Sangguniang Denden Barlahan. Okay. Dito apo kan kanayon nga no adda kami at datamot nga makipagragsak makipag-andingay kadatay amin. So agyaman kami manen iti nabara ngayon kaya parang sarabo kada kami numan pay basit lang dito nga serbisyo nga may midandanon nga sagot aggapo kadigiti posposo mi. Ayan. Thank you very much. Napalausmet ayaman dagiti mangisursuro ken dagiti naganak tinaawat da nga school supplies dagiti kasapulanda karagiti pagadalan dagiti pannakatarimaan, dagiti opisina, dagiti pag-eskwelaan, ken kuna dagiti naganak, ket dakkel daytoy atulong kadakwada. Agyamyaman kami unay sir, iso pwede pagbayad mi nga panagpagupit ili. Kindakkel nga tulong sir, daytoy nga intenda nga libre nga pukis sir. Mano ti pinapukisam nga anak mo? Duwa sir. So instead nga igatang pagpapukis yo igatang yut sa balin dagiti magastoyo ko mga pagpapukis. May nayon ti allowance dato nagbasa sir. Thank you mat sir. Umay da pinang kuka dagiti anak ni sir. Thank you.
To extend our heartfelt gratitude to the JVC family headed by Honorable Virgilio Maloyo Calahate. Sir, thank you very much for your unending support to our humble school and of course to the Sangguniang Bayan members who are here. We thank you so much. Sa payla kumata, agtultuloy yung suportaran daytoy ano mo nga eskwela mi, iti Karaitan Integrated School, nagado dagiti project, the Sir Virgilio, dito ongoing extension ti office. That was the donation during the founding anniversary. So thank you very much, sir. Regards to our Provincial Treasurer, Ma'am Josephine Prieto Calahate, and of course, to our former director, Sir Joseph Vergel Calahate, and Ma'am Vanessa Asuncion Calahate. So, kuna ni Ma'am Vanessa, isuna kano iti mang patuloy jay electrical supplies nga mausar data extension ti office. So, pagyamanan mi unay, sir, sa payla kumata, agtultuloy na kami nga suportaran. We cannot do this alone. But we need you as our stakeholders. So thank you very much, sir. More power. Thank you po. Napalaos nga panagyaman mi at talaga, sir. Iti dayto manen nga gundaway nga. Naited kada kami dito Santa Cruz Elementary School. Ti ay ti panangisagot manen ti familia, buong nga familia, daapo, ABC President Virgilio M. Calahate. Ti dayto libreng gupit. Actually nabayag nga araramidin da dayto yun kud dakil at tulong nga talaga nga maipay kada ito anak, ken kastamet kada ito'y padami nga naganak, isupay jay gastunda nga para kiti masapul na ito anak miti para ito opening, sir. Dakil at talaga nga tulong, sir, kun dito imot nga mariknada pa, sir, ti ayat, ti padada nga tao, may isa da ito'y pamilya da Sir Virgilio Calahate, preto nga mangtulong at talaga kada kami, sir, iti buong Badok District, hala nga dito Santa Cruz Elementary School. Kuna ni ABC President Virgilio Calahate, ket pakaragsakan ti pamilyada ti tumulong, kang runaan na, karagiti agundaway panagsublimanan ti klase, dagiti ubing, tasigon kanyana, ket tinawen daytoy, nga isaysayangkat, ti JVC Consortium. Ngamin kita daytoy ket tinawen nga araramidin tayo nga isisponsoran daytoy JVC Consortium. Nga no kastoy nga dandani wenno sakapay ti panag-open dagiti klase akan kanayon nga araramidin tayo daytoy tapnon ti kasta ket basit nga banag nga makatulong tayo kadagiti ubing nga agbasa iti amin nga eskwelahan. Siya sino ti kadwam nga mangyasay siyang kat deto yung ganwat yun? Dito yung sponsored ti family business, di JVC Consortium, nga of course ti dadalwan ti anak mi, ni CEO and General Manager Joseph Vergel Prieto Calahate, dating INEC Director nga mitata, ket nakapukos kadigiti negosyo tayo. Ken kadwami iti si Bubukel nga pamilya, ni asawa na ni INEC Director Vanessa Asuncion Calahate, and of course my wife, our Provincial Treasurer Josephine Prieto Calahate, and the whole family, the Prieto and Calahate family. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.